Alun Davies, ych chi'n lansio eich Papur Gwyn chi heddi ar y ddeddf y Gymraeg newydd. Ych chi'n awgrymu disodli rôl y Comisiynydd a creu comisiwn newydd. Ydy hwn yn deja vu, ydyn ni'n mynd nôl I hen ddyddiau bwrdd yr iaith? Dych chi wedi difymu, beth dyn ni'n neud yw adeiladu a llwyddiant y Comisiynydd. Mae rhaid ni mynd yn bellach na sy'n gyda ni y gallu wneud y hyn o bryd. Dwi eisiau symud yn bellach, dwi eisiau symud yn gloiach. Felly, dyn ni'n creu comisiwn fydd yn fwy powerus na sy'n Comisiynydd sy'n gyda ni ar hyn o bryd, gyda cyllideb I rheoleiddio, ond hefyd I hybu ac hyrwyddo. A beth dwi'n awyddus I wneud yw sicrhau bod gyda ni tôn positif y bwyty'r Gymraeg. Mae'r Steddfod yn ffantastig o digwyddiad, a dwi'n credu bod pob un yn mwynhau wythnos ar y maes. Ond beth dwi eisiau wneud yw sicrhau bod y Gymraeg yn rhan naturiol o bywyd bob dydd lle bynnag gyda ni yn y gwlad trwy gydol y flwyddyn, dim jyst wythnos cyntaf y mis Awst. A mae hynny yn meddwl bod yn positif y bwyty'r Gymraeg a bod yn positif I hybu ac hyrwyddo'r Gymraeg ac bod yr ochr rheoleiddio yn cynnig cymorth ac yn helpu wneud hynny ond dylse ddim domiwnyddu pob dim. Ie, fel chi'n gweud, un corff mwyn hybu a rheoleiddio. Ond os yna peryg o greu corff fel hyn, falle bydd yr ochr rheoleiddio yn cael ei golli? Wel, gobeithio ddim, ac mae gyda fe gyfrifoldebau, mi fydd gyda fe cyfrifoldebau statudol I sicrhau bod rhaid gwneud hynny, ac mi fydd y safonau fydd yn cael ei osod yn y dyfodol yn sicrhau bod nhw yn delifro polisiau fydd yn gallrogi ni defnyddio'r Gymraeg, ond be dwi eisiau gwneud yw creu Cymru gwahanol, Cymru newydd, a mae hynny'n meddwl creu Cymru Gymraeg newydd. A fydd y corff yma yn annibynnol, so sut ydych chi'n mynd I sicrhau atebolrwydd y corff? Mae rhaid fe bod yn annibynnol. Mae yna athroniaeth os ydych chi'n licio rhyngwladol bod rhaid I cerdd sy'n rheoleiddio bod yn annibynnol o'r Llywodraeth. A felly mae rhaid I fe bod yn annibynnol yn technegol. Ond dwi eisiau fwy na hynny. Dwi eisiau annibyniaeth barn, a dwi hefyd eisiau gweld annibyniaeth creadigol fydd yn gallrogi'r corff yma gweithio mewn ffordd gwahanol a gwneud peth y gall Llywodraeth ddim yn wneud. Ond dwi hefyd yn glir yn y meddwl I bod rhaid I ni cyrraedd y gweledigaeth dwi wedi gosod fel Llywodraeth I gyrraedd miliwn o siaradwyr. Ynglŷn â safonau, yn y Papur Gwyn mae'n sôn ambyti roi safonau ar y sector preifat, ond wrth gwrs sectorau gwirfoddol, safonau gwirfoddol bydd hwn, felly dyn ni ddim safonau. Dyn ni ddim wedi gweud hynny, a dyn ni ddim yn gwneud hynny ar hyn o bryd. Be dyn ni'n neud yw difymu y rhanner o deddfwriaeth presennol sy'n stopio ni, sy'n rhwystio ni rhag gosod safonau yn y sector breifat. Y penderfyniadau mi fyddwn ni'n neud yn y dyfodol, pwy fath o safonau I osod ddim wedi cael ei wneud eto. Dyn ni ddim wedi cael y trafodaeth felly. Be dyn ni'n neud heddiw I gallrogi ni Llywodraeth yn y dyfodol, gwneud y penderfyniadau yma. Os yw Senedd Cymru eisiau gosod safonau ar y sector breifat, mi fan gan Senedd y grym I wneud hynny. A dyna lle dwi eisiau bod. So gawn ni'r trafodaeth yma yn y dyfodol, ond dwi ddim yn wir o gwbl I weid bod y safonau yma yn gwirfoddol, a dwi ddim yn wir chwaith I feddwl bod y safonau yma mewn rhyw ffordd yn cael ei israfio gyda be dyn ni'n gweud heddiw. Felly, os nad yn nhw'n wirfoddol, byddwch chi'n gorfodi y sector preifat I ddilyn y safonau? Wel, ydych chi'n gweud y sector preifat fel bod yn un sector. Dyn ni'n sôn bod I busnesu ar draws y gwlad. Y ffordd dyn ni'n gweithredu yn mynd I fod yn wahanol yn Sir Fôn, a mae'n mynd I fod ymlaen o'i Gwent. Yn amlwg beth sy'n bosibl yn Sir Fôn, yn mynd I fod yn wahanol I beth sy'n bosibl ymlaen o'i Gwent. Ond beth dwi'n awyddus I wneud yw I sicrhau bod ni'n gallu yn y dyfodol gosod safonau ar y busnesau mawrion yma I sicrhau bod nhw'n dim jyst yn cydnabod lle'r y Gymraeg yng Nghymru, ond bod y Gymraeg yn rhan bwysig o sut nhw'n gweithredu yng Nghymru. A pa mor bell yn y dyfodol fydd hwnna'n digwydd? Wel, unwaith mae'r deddfwriaeth yma ar y llyfr statut. Felly fydd dda, ydych chi'n sôn bod angen gwneud pethau'n gwahanol yn Blaenau Gwent ac yn Ynys Môn. Mae hwnna'n mynd I achosi angosondeb draws y wlad I gyd, yn dweud? Wel, dyn ni'n gwybod bod yna... Dwi'n ystyried hyn ar hyn o bryd gyda y bil ar anghenion arbennig, plant gyda anghenion arbennig. Dyn ni'n gwybod bod sut dyn ni'n cynnig gwasanaeth yn y Gymraeg yn mynd I fod yn wahanol iawn yn Bod Eden na sut mae'n mynd I fod yn Aberteileri. So, mae hynny yn amlwg ac yn digwydd hyn o bryd. So, mae'n bwysig bod ni'n cydnabod hynny ac yn gosod fwy o'r uchelgais os ydych chi'n licio fan hyn yn Bod Eden
na dyn ni'n gallu delifro yn Aberteileri. Mae hynny yn synwyr cyffredin. So mae rhaid bod ni'n cydnabod hynny a sicrhau bod y sefyllfa yn Aberteileri ddim yn dal nôl pobl yn Aberystwyth.